mampu menjual barang dengan harga lebih dari harga label yang tertulis perusahaan pada barang tersebut. Umpama, tertulis di label barang 3.000, kita jual 5.000 karena menggunakan kulkas sebagai pendingin yang menghabiskan biaya tambahan, yaitu listrik. Mohon jawabannya. Terima kasih. Payah tanyong balek ilée. Tupo barang, tupo kulkas. Peue barang gob ka ituléh yum jipasoe lam kulkas geutanyoe? Geutanyoe peue jabatan inan? Waki Teungku Pulo, peue peusiwa kulkas mantong? Tupo pertanyaan nyan kiban. Peue barang droe teuh tapasoe lam kulkas, yum ka meutuléh. Adakala barang gob, yum ka meutuléh, jipasoe lam kulkas geutanyoe. Yum peubloe teuh, ha? Nyang payah jaweueb nyan ilée, bèk lôn jaweueb sabe-sabe nyan. Mungkin dari pemilik pertanyaan mungkin ada penjelasan. Mungkin aku maksud dari pertanyaan ini, lagèe umpama harga-harga lagèe semacam air mineral mungkin yang harga pasaran tu mungkin 5.000, tapi karena pasaran kulkas, sehingga harga jih 5.500 atau 6.000, mungkin yang ini. Menjual barang untuk mencari keuntungan tidak ada batas. Miseue tabloe 1.000, tanyoe ureueng meukat, 2.000 tapeubloe, asai na tabloe, hana masalah. Laba hana geupatok lé syarak, hana geukheun 10%, 20%, 100% pun boleh. 1.000 tabloe, 2.000 tapeubloe. Asai na ureueng bloe. Cuma biasa meunyoe lagèe nyan payah taklik bak tameukat. Hana ureueng bloe. Teukeudi na ureueng bangai jijak bloe, sah peubloe dan haleue pajoh. Karena nyan keuntungan sesuai dengan geupeuhaleue lé Allah jual beuli. Yang namanya jual beli, lheueh tabloe, tapeubloe untuk mencari keuntungan. Keuntungan hana geupatok lé syarak. Nyang hanjeuet, nyoe nyang hanjeuet, ingat beugöt. Na saboh barang taneuk peubloe, takheun. Meunyoe neubayeue péng jinoe 1.000, meunyoe neumutang 2.000. Nyan peugöt akad hareuem, buet geutanyoe hareuem teukeudi dibloe cit deungon jalan mutang. Yum 2.000, halalan thayyibah. Buet hareuem, péng haleue. Karena di antara hareuem ngon haleue jeuet meusapat. Lagèe watèe kaban keudua uroe Jumat, ureueng agam nyang wajéb jak bak Jumat geupeugöt transaksi jual beuli, nyan contoh. Padahai inan kon jual beuli mantong, teumasuk cit hareuem. Duek ngopi hareuem. Nyan teukeudi teujadi transaksi jual beuli ureueng agam sabe agam nyang wajéb jak bak Jumat, huköm jih hareuem, tapi sah. Jadi, bèk na pikeran asai hareuem han sah, nyan kon. Jeuet meusapat antara hareuem dan sah. Meunan cit bunoe, neumutang 2.000, neubayeue jinoe 1.000, geutueng 2.000 ngon jalan mutang, buet hareuem. Peugöt akad nyang lagèe nyan hareuem, jual beuli sah. Nyan ka teujawab ata bunoe? Ka tapasoe lam kulkas kan membutuhkan biaya tambahan, karena kulkas nyan dipajoh apui jih. Apui keumpeuen jih. Mana tabi apui, anu deh, biaya tambahan lah. Meunyoe biasa tapeubloe 1.000, tapeubloe 1.200, hana jadi masalah. Demikian.